Job lekhabu bung 33. Elihu'n Job a zil. Chuleiin Job, ka ngen che hi, ka thuhril hi lo ngai la, ka thuhai po po khawm hi lo ngai vawng ta. Tuhin ngai ta, ka bau chu ka kaa, ka bau sunga ka lei chun thu a hril ta hi. Ka thuhai chun ka lungril tlungziehai chu hril suok a tih. Chun chuong ka hmurhaiin an hriet chu takin ning takin hril bawk an tih. Pathien Thlarau chun a mi siem a, iengkim thaw thei thuok chun hringna a mi pek a. I thei chun chu kei mi dawn la, ka hmaa hin i thuhai chu an dawtin hung suklangin tar suok rawh. Ngai ta, nangma ang bawkin kei khawm Pathien tienga ṭhang ka na, kei khawm pilpawka inthawka siem ka nih. Ngai ta, ka ṭitumna chu chun dang suklau naw ni che a, i chunga ka kut hi rik taluo bawk naw nih. Mathei lovin ka hriet a khawm hril la, i thuhai ri chu hienga hrilin ka lo hriet ta bawk a. Bawsietna nei lovin ka'n thieng a nih. Pawi tawk lo ka na, keimaa hin ritlona hrim a um bawk nawh. Ngai ta, ka chunga remchang hun hmuin a hmelma a mi ruot ta a, ka kehai chu kawl a min bun a, ka lampuihai po po chu an chik tlat bawk a, tiin. Ngai ta, dawn ka ti che, hi taka hin in dik naw a nih. Pathien chu mihriem nekin a ropui lem si a, ama chunga chun iengdinga i hel am a na? I thuahai chun tukhawm a dawn si naw a. Pathien chun vawi khat thu a hril a, a nih, vawi hni khawm, mi'n an ngaisak naw khawm a. Manga zana mitthlaa thil hmua, imu inden takin mihai chu a hung zel pha a, khum chunga imu inhnik tak pumin a hril a. Chun mihai nahai chu a hung hawng a, an inchuktirnahai chun a sukthlaphang hlak a. Mihriem chu a thiltuma inthawka a kir nawk theina ding le mihriema inthawka chapona chu a lak hmang theina dingin, a thla chu khur sunga inthawka a lak kir theina dingin le a hringna chu kawlhnama bohmangnaa inthawka a lak kir theina dingin, a khum chunga chun natnaa thunun a na, a ruhai chun an chip zing a. Chuongchun a hringna chun bu chu a thei dah a, a lungril chun sa a ten a, a taksa chu kang hmangin a um a, hmu thei a ni ta nawk naw a, a ruhai inhmu thei lohai khawm chu a hung dawk a. A nih, a thlarau chun khur sung chu a hnai a, a hringna chu suksetuhai chu a hnai bawk a. A kuoma chun vantirko um sienla, ṭawng inlettu 1000 laia pakhat chu mihriem kawla ama ta dinga an dik chu inentir dingin. Ama chun a chunga chun zangaiin, khur sunga fenaa inthawkin ama chu sanhim ro, intlanna ka hmu suok ta a. A tisa chu naupang tisa nekin tharlam lem a ta, a tleirawl lai nihaia kir nawk raw se, ti sienla. Pathien kuoma chun a ṭawngṭai a, ditsakna a hmu a, chuongchun a hmel chu hlimin a hmu a. Chun mihriem kuoma chun a felna chu a pek kir nawk a, mihai hmaa chun hla a sak a, ka lo suksuol ta a, an dik chu ka lo fe hmangsan ta a. Chu chun a mi thung chuong der naw a, khur sunga fenaa inthawkin ka thlarau chu a sanhim a, ka hringna chun var chu hmung a tih, tiin. En ta, hieng po po hi Pathien chun a thaw a, vawi hni a nih, vawi thum mihriema chun a thaw a, khur sunga inthawka a thlarau chu hung ṭhuoi kir ding le hringna vara chun ama chu sun var a ni theina dingin. Inchik ṭha ta, aw Job, kei mi ngai la, lo to ṭawk ṭawk ta, thu hril ka tih. Iengkhawm hril ding i nei chun mi hung dawn la, thu hril ta. Nang chu thiem inchangtir che ka nuom si a. Chuong a ni naw leh, kei mi ngai la, lo to ṭawk ṭawk la, varna inchuktir ka ti che.